Куыд зонӕм, ӕрвылаз 12 июны нымад цӕуы Уӕрӕсейы бонӕй. Ацы датӕ сфидар миффарасады нӕуӕдзӕм азӕй. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ссис Уӕрӕсейы паддзахады сӕйраг бӕрӕгбон. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан арфӕйы телты арвыстой уӕрӕсейаг коллегӕтӕ Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин ӕмӕ Российы Федерацийы Федералон Советы сӕрдар Валентина Матвиенкойы номыл. Хъӕрмуд арфӕйы ныхӕстӕ ӕмрӕнхъ фӕнысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы бон ссис Хуссар Ирыстонӕн дӕр паддзахадон бӕрӕгбон. Уый у ноджыдӕр не нгомдзинадыл дзурӕг. Стыр ӕмӕ тыхджын паддзахад абоны онг у духовон ӕмӕ монон бынтӕ хъахъхъӕныны ирд дӕнцӕг дунейы. Уӕззау политикон уавӕр уӕвгӕйӕ дӕр ауды ӕмӕ стыр аргъ кӕны йӕ бирӕ ӕнусон хъӕздыг бынтӕн. Сабыр адӕмӕн фидардзинад уӕд кӕддӕриддӕр, уӕд уын размӕцыды стыр ӕнтыстытӕ, зӕгъгӕ. Закондзинад закондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитет ацы къуыри уынаффӕмӕ рахаста ӕхсӕз вазыгджын фарст. Уыдоны хсӕн ӕвзӕрстыты системӕмӕ хауӕг конституцион закъӕттӕм бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита фӕнысан кодта ацы ивындзинадӕн йӕ бындур. Законопроект направлен прежде всего для того, чтобы унифицировать избирательное законодательство, потому что мы все прекрасно понимаем, что у нас есть разночтение между конституционными законами, и для того, чтобы привести их в единое русло, потому что зачастую это бывает у нас проблемы перед проведением выборов, каждый раз мы спорим, какая же норма является основной и какую норму применять. Комитеты куысты хайад иста юстицийы министр Джиоты Алан. Уый барадон ӕгъдауӕй ӕнӕмӕнгыл банымадта конституцион закъӕттимӕ сынгӕс кӕнын ӕвзӕрстыты фӕдыздӕхӕнмӕ хицӕн нормӕтӕ. Необходимость вынесения этого закона связана с тем, что между указанными нормативными актами, а также между ними и Конституцией все-таки есть разночтения, которые в процессе проведения выборов, ну, отрицательно сказываются на общем ходе избирательной кампании и добавляют, ну, какие-то проблемные вопросы, что очень нежелательно. Вот в данном случае речь идет о чем? Первая позиция, статья первая. Это вносится поправка в часть вторую статьи 10 с тем, чтобы помимо воскресенья выборы можно было назначить и на другой выходной нерабочий день. Почему вот мы явились, допустим, в последней избирательной кампании президентской, мы очень долго не могли провести второй тур, и кампания растянулась то ли на 1,5 месяца, то ли на сколько-то еще дополнительно. Это, ну, да, неоправданный вообще подход. Воскресенье – выходной рабочий день. Да, он часто совпадает с праздничным и становится невозможным проведение в этот день, и это ненужную нервозность добавляет в процесс. Ивындзинӕдтӕ ӕввахс рӕстӕджы хаст ӕрцӕудзысты президиумы хъусдардмӕ. Дарддӕр хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболаты хицауады сӕрдары бынатӕй ссӕрибар кӕныны фӕдыл президенты бавдыст. Радон фарс фракци Иугонд Ирыстоны инициативӕ парламенты регламенты 125-ӕм статьямӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Дзырд цӕуы хицауады сӕрдар ӕвзаргӕ хъӕлӕс кӕныны формӕ развӕлгъау депутатты фылдӕр бӕрцфӕндӕй сфидар кӕнын, ома сусӕг хъӕлӕсыппӕрст уа ӕви ӕргом хъӕлӕсыппӕрст, уый. В 121 статью вносятся изменения. Было установлено по действующей редакции у нас на сегодняшний день по кандидатуре председателя правительства проводится тайное голосование. По предложению фракции «Единая Осетия» дать возможность проведения тайного либо открытого голосования по решению, конечно, депутатов, которые должны принимать решение, какое голосование будут применять они в отношении той кандидатуры. Поэтому, коллеги, считаю, что диспозитивная форма, в принципе, заменив императивную норму, имеет место быть. Немного, я еще расскажу, отредактировали, там не было правильно прописано, не в постановлении вносятся изменения, а изменения вносятся в регламент. И, конечно же, оформление мы сделали другое. Вот совершенно другое. Мы раздадим вам в сессии уже редакцию самого комитета, вы ее увидите. Уынаффӕйы рӕстӕджы парламентариты хъуыдытӕ кӕй нӕ сынгӕс сты, уымӕ гӕсгӕ фарст баззад гомӕй, ӕмӕ ма йӕ фӕдыл комитеты фӕлгӕтты цӕудзӕн куыст. Президенты бавдыстмӕ гӕсгӕ ма хицауады сӕрдары бынатмӕ раразмӕгонд ӕрцыд Хъамболты Мараты кандидатурӕ. Комитеты ӕвӕрццаг фӕндӕй фарст хаст ӕрцӕудзӕн президиуммӕ. Президенты бавдыстмӕ гӕсгӕ ма ивындзинӕдтӕ хаст цӕуы тӕрхондоны структурон сконды дӕр. Уӕлдӕр тӕрхондоны тӕрхонгӕнӕджы бынатмӕ бавдыстӕуы Джиоты Заринӕйы кандидатурӕ. Горӕт Цхинвалы тӕрхондоны сӕрдары бынатмӕ бавдыстӕуы Циукаты Фатимӕйы кандидатурӕ. Цхинвалы горӕты тӕрхондоны тӕрхонгӕнӕджы бынатмӕ Брикалова Мадинӕйы кандидатурӕ. Цхинвалы районы тӕрхондоны сӕрдары бынатмӕ Бестауты Фатимӕйы кандидатурӕ. Дзауы районы тӕрхондоны сӕрдары бынатмӕ Пӕррӕстаты Фатимӕйы кандидатурӕ. Знауыры районы тӕрхондоны тӕрхондоны сӕрдары бынатмӕ Табуты Медияйы кандидатурӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстоны арбитражон тӕрхондоны тӕрхонгӕнӕджы бынатмӕ Мулдарты Таймуразы кандидатурӕ, Цхинвалы горӕты тӕрхондоны тӕрхонгӕнӕджы бынатмӕ Бестауты Вильямы кандидатурӕ ӕмӕ Цхинвалы горӕты тӕрхондоны тӕрхонгӕнӕджы бынатмӕ Букуылты Заринӕйы кандидатурӕ. Комитеты ӕхсӕзӕм фарст фӕсарӕйнаг бӕстӕты ӕндӕвдады бын уӕвӕг ӕмбӕстӕгты архайд контролы бын дарыны фӕдыл закъоны проект. Комитеты сӕрдар бахатыд йӕ коллегӕтӕм ацы закъоны проекты фӕдыл бавдисын конкретон хъуыдытӕ. Уӕдӕ уӕлдӕр ранымайгӕ фарстытӕй ӕввахс рӕстӕджы сфидар уыдзӕн президиумы боны фӕтк. Чысыл ма астӕуккаг амалиуӕгадӕн ӕххуыс бакӕныны фӕдыл паддзахадон программӕйы проект рацыд парламенты профилон комитеты уынаффӕйы. Куыд зонӕм, ацы фӕдыздӕхӕн уӕвӕг закъоны уыд згъуыдтытӕ, ӕххӕстбӕрц контроль нӕ цыдысты приоритетон сферӕтӕ, уӕлдайдӕр хъӕууонхӕдзарадӕн цылгутон кредиттӕ хицӕнгонд цыдысты уыдон. Амалиуӕггӕнджыты хсӕн архайдта ахӕм системӕ, райстон сӕ иу нысанӕн спайда сӕ кодтон ӕндӕрӕн. Парламентон комитет хицауадимӕ ӕркастысты закъоны ӕппӕт бакусинӕгтӕм ӕмӕ бафидар иу хъуыды, иу фӕнд. Нӕуӕг закъон хаст ӕрцыдис, бирӕ фӕкуыстам иу азмӕ ввахс. Мӕнӕ ир райстам нӕуӕг закъон, зӕронд закъонӕй сӕ хицӕн кӕны, уымӕн ӕмӕ раздӕр-иу куы истой кредиттӕ предпринимательтӕ, уӕд-иу райстой, фӕлӕ-иу закъонмӕ гӕсгӕ нецелевой куы ахызтысты, уӕд-иу сын махӕн нӕ бон никуыд уыдис. Херен нӕуӕг закъон спринимать кодтам, уыцы нӕуӕг закъон предприниматель исы кредит 18%-ыл, комиссия уыны балтӕм гӕсгӕ, комиссия уыны поэтапно райсдзӕни ӕхца финансирование 2 миллиони 7 миллион райсдзӕнис. Мӕн комиссия куыд фена, афтӕ нӕй субсиди кӕнын нӕуӕг ӕмӕ 5%-мӕ хизы, цӕмӕй 5% кӕд не целевой ахизы, уӕд 18%-ыл баззайдзысты, йӕ финансирование бангӕ дӕр куыд уый, афтӕ. Ӕви тыххӕй афтӕ бакуыстон, цӕмӕй цы фӕрӕзтӕ цӕуы хицаудӕй, уыдон иуылдӕр целенаправленно предприниматель йӕ куыст бакӕна. Кӕнӕг иу хъуагдзинӕдтӕ, кӕцытӕ-иу райстой мӕ-иу сӕ бон дӕр никуыд сси аххосӕгтӕм гӕсгӕ, мӕ-иу аразгӕ дӕр не скодтой. Херӕн афтӕ сет кодтам мӕ, мӕ гӕсгӕ нӕуӕг закъон у, ме бакӕсдзыстӕм, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын мӕ хорзырдӕм ацӕудзӕн. Комитеты сӕрдар Къуезерты Арсен ныфс ӕвӕры, закъоны ног редакци кӕй ратдзӕн фылдӕр эффект, уымӕн ӕмӕ ног закъонӕй контролон функцитӕ бӕрӕг фӕкарздӕр сты. Гӕххӕтты ӕртымбыл кодта комкоммӕ бангмӕ балди, бангӕнӕй ӕркӕсдзысты йӕ гӕххӕттытӕм гӕсгӕ, кӕд ын юридический гӕххӕттӕ ростой, проблемӕ ма суа, уӕд йӕ финансирование райсдзӕнис. Куыдӕй загътой, ноджыдӕр ма фӕлхатт кӕнӕм, 18% аразгӕ гӕххӕттытӕ, кӕд ын ахиза целевой, уӕд ын субсиди нӕгӕй 5%-мӕ хизын кӕнынц ӕмӕ хӕулыдзӕни бындары не даже иу мӕй рацӕуа, дыууӕ мӕй рацӕуа, ӕртӕ мӕй рацӕуа, уӕддӕр ын цы бафыстой, уыдон дӕр ын иунӕг 5%-ыл банымайдзысты. Куыд зонӕм, чысылмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн паддзахадон ӕххуыс бакӕныны сӕйраг бындур уыд балӕууын куыстхъом ӕмбӕстӕгтӕн цуй ӕмӕ сын фадат раттын сӕхи амалиуӕгадон архайд сӕндидзын кӕнынӕн. Ацы хъуыддаг бандӕвтаид районты социалон-экономикон райрӕзтыл, хъӕууонхӕдзарад ӕрфидар кӕныныл, куысты бынӕттӕ саразыныл. Кӕцы арӕзт ӕрцыд, уӕддӕр уый нӕ уыд ӕмбӕлон фӕстиуӕг. Программӕйы проекты ввахс рӕстӕджы хаст ӕрцӕудзӕн президиумы уынаффӕмӕ уӕрӕхӕй. Куыд зонӕм, горӕты территорийыл ис ахӕм бӕстыхӕйттӕ, кӕцытӕ дӕсгай азты лӕууынц ӕнӕпайда сты аварион уавӕры ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тӕссаг фистӕгӕй цӕуджытӕн. Уымӕ ӕнӕкӕсгӕ сыл адӕймаджы цӕст сахуыр ӕмӕ сӕ нал хицӕн кӕны горӕты иумиаг хуызӕй. Ацы бонты дыууӕ ахӕм аварион бӕстыхай ахафтӕуыд горӕты территорийыл ӕмӕ расыгъдӕг сӕ бынат. Цӕрджыты иу хай ацы хъуыддаг банымадтой ӕвӕрццагыл. Ӕгайтма, зӕгъгӕ, науӕд тӕссаг уыдысты фыдбылыз ӕрхӕссынӕй. Иннӕ хаймӕ сывзӕрд фарстытӕ. Чи та сӕ бакодта йӕ исады, зӕгъгӕ, нырмӕ лӕууыдысты ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ лӕууыдаиккой дарддӕр дӕр. Парламенты профилон комитеты онг бахастӕуыд фарст равзарын ӕмӕ ӕркӕсын ацы дыууӕ бӕстыхайы ног хицӕутты хъуыддагмӕ. Паддзахадон исады комитет горӕты администраци ӕмӕ культурӕйы министрады хайадистӕй дзырд цыд ацы бӕстыхӕйтты алыварс. Кӕй балансыл лӕууыдысты, культурон цыртдзӕвӕнтыл нымад цыдысты ӕви нӕ, ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та, кӕй хӕслӕвӕрдӕй пырх ӕрцыдысты. Кӕд ацы фарстытӕн лӕвӕрд ӕрцыд дзуаппытӕ, уӕддӕр дзы баззад гом фарстытӕ дӕр, кӕцытӕм ӕркастӕуыдзӕн дарддӕр. Иумиагӕй сисгӕйӕ та зӕгъӕн ис уый, горӕты территорийыл ма хъуамӕ аварион объекттӕ, ацы фарсты нӕ адӕмы ӕдасдзинад у сӕйраг. Кӕд ӕмӕ бынат уа ӕнӕзакъон архайдтытӕн, уӕд та уыдонӕн ис барадхъахъхъӕнӕг службӕтӕ ӕмӕ бакӕндзысты сӕ куыст.